Ta mamati kaniam, Andres. Baka damdama, pak-ulannak ni bagetmo. Pak-ulanak idi ti batos ditoy balayen. Ha? Di pay naggirra ti lubong. Wen, agmayaten nia. Agmaidenggeran, Andres. Nice. Gadu pay la nga sawsawenyo. Partenyo ketdi ata, ta aginumtayo. Kuna. Oh no! Nagpayagda magidiay, aldawen. Ay, no malaunay. Andres! Tagayen! Pasok ka na daw sa loob. Oh, may shirt, oh. Ukis ti sabam. Pinanindegam nga talaga nga yelo la ti kaniam. Usapan is usapan, a. Ukis ti sabam, nagpailak pay, napanak pay di 7-Eleven, gumata la yelo. We. Di mo sapay kayat. Laki dati nga tao. Yelo. Nagreklamo ka pay, at least adda. Sika, pitsil ken baso la. Ukis ti sabam, nakurkuripot ka. Kasla adu biabay guma. Nagadu la ketdi nga ammomon aya. Awan da pay? Awan da pay ngarud. Tattay ko pay unayen, makainuman la unayen. Nia, magidiay, nagbabayag da metten. Bakit kayo palang mambasit? Aluadan met a, matapuan kami. Ket pasensiakan a lakay, agdaldalusak ngarud. Dalusam man la ata, ta adda bisitak. Kababain no madi madalusan ata. Ni apay, sino bisitam lakay? Awan ti pakialamam no sino ti bisitak. Agwalis ka lang dita. Oh my God! Dinak met unay bugbugkawan a lakay, makigkigtotak. Ay na, papasam na tatan. Sumangpet iti bisitak, nay. Babain ka, nakarugrugit ditoy balay. Oh no! O, lakay. Nalpaskon. Oh, nalpasmo met gayam. Kamunugan, apay kukuam ditoy? Ket baka adda pay ti baonmo. Adda pay, agidi gayam salapayko. Naksitanan. Kakasanay. Sige ngarud, lakay. Kasta! What? Ukis ti sabam, Andres, naguyong kami ken ni baketmo, dika pay nga nakain-inom. Kastoy nga talaga no adda bisita. Ipakitam mo diak, Andres. We. Pau? What? Gita man ti kayatko kaniam, pagpabilibinnak sa. Nice. Kumana, baro nga tawenan, Andresak pay. Sabagay, ti uray siak ket kasla pummuskol ti rupak ti babaen. What? Sabagay, ata ti mapampansinko kaniam eh. Medyo tumurturod ka man la ti babaen eh. Siyempre a, apay nalaka ti mabaakan? Kasta a, kasta ti mindset. Okay. Malingmo siguro ati nga pulutan, Main. Upat kami uminom. Red Horse man ti painumko kaniada. Adi to met 2x2 ti kayatda, makalason. Sana all. Andres! Andres! Siak umuna, taoy. Andres! Siak ti umuna. Apay nga sika? Sabay ta la umay, toy. Siak ti umuna. Sika. Hey, bakit kita magdidua, ay? Agap-apan ng samot, tay. Oh my God! Sigsamit tama dagiti nga duan. Di ka pulpulutan. Ah, dika met papainuman. Gay, kastoy, sabay ta lang, anay. Sige, Rod. Sige, Rod. Kasta, ah, tattay pay koma. Ha? Nakita ti kapare ko niya. Apay, kasamsampuyo pay lang, binbinangayan kayo. Ate Andres, umuna ka, ipapilo ti kayatna. Apay, sika ti umuna, siak ti umuna. Iya dayo man ata biban, nakabangbang say. Nalaki ti naya. Tatay da kayo pay unayen, makainom kami la unayen. Wen man, nalusaw a di yelo nga ginatangko. Siak na, nagtiliwak pay ti bibi na, dua. Ay, dua ka nakabulos mo, eh. Aya, adua ta dua na, mabalin na, eh. Nice. Apay sika, Franz, apay tataka lang. Kinagrigat mo tagbirok paggatangan ti pulang kabayo. Kundi ba 2x2 ti pagpagatangko? Apay kasta ti ginatangmo? What? Nalaki ni Andres, atan tumo, makalason ti kayatmo. Ate, anay, sumamit-samit. Ano, Andres? Darta ni Emma? Damdama met, ah. Samsampuyo pay lang, ni Emma dako si biruken niyan. Lakit din ni Jerry na apurado ka mo la unay. Paginumantayo, Bandray, ti balaymo. Ket ditoy, a. Siak ti batas ditoy, alangan met. We. Ni, ini sa ti pulo iti angin, a, ba? Madi kano nga Andres, ay, 2024 ngamin, ay. Gusto yung baga ni Bakyar. Ala, paltsunjatan? Okay. So, diak la mamati kaniam, Andres. Baka damdama, pak-ulannak ni bagetmo. Pak-ulan lagi ti batas ditoy balayan. Ha? Di pay naggirra ti lubong. We, agmayaten niya. Wow. Agmaidenggeran, Andres. Nice. Gadu pay la nga sawsawenyo. Partenyo ket di ata, ta aginumtayo. Kuna. Oh, no! O, apay, apay. Ania man dagita daldalayon? Apay, ditoy kayo aginom, balay? Apay, madi agbalin baket? Madi agbalin, sika ketdi masurot ditoy balayan? Emotional damage! Ania man iti green, tatta kami la uminum ditoy. Maysaka met, dika man sumungsungbat ita. Madi makasika ti katungtongko. Pero tawin, naungit ka pay lang, inggana tatta. Ay, awan ti pakialammo. Pumanaw kayo ditoy. Kunana, surat ti batas. Supay, a. Baka mabalin nga aginom kami, baka tatta lang, Mike. Nembagak nga madi, madi. Pukpukko amin nga arak ken yayo ko. Ana, Andres? Tigasin. Aging-uuyong ti animal. Emotional damage! Ana, Andres, kasano ti bibi nga dalamin, ay? Lalalo ati arakko, mabangles ato yun, a. Ania ngay ti mabalinko? Ha? Siak iti ti masurot ti balayan. Suna. Ata, aging lalaing kanto, mga ay. Kasano tatta? Makainom tayo? What? No kayatyo nga aginom, di kayo babbalayan. Oh my God! Ukis ti sabam, Andres. Pasubo ka. Anan ngay, paginuman tayo, crowd. Kung bahala kayo met a biagyon, a. Kung untan da la garutan, pasubodak pay. Ana, pumanaw kayo ditoy no saan? Bak, di la balayon. Apay nga di balayda, ikasano ta makita ni Emma? Awan ti ni Emma, adda ti surrotna. Ukis no sabanang, Andres, o magaim ni Emma. Kaya awan pay met talaga ni Emma, no malin pay sumampit ajay, no malpas nga agubra. Okay. Sakana kami inawis nga nakasapsapaan. Agawid kayo man lang nan. Nagadu nga paginumanyo ti pay balay ko. Apay, beer house ti balay? Ana, agawid kayo no madi. Nya, pare, tan, puro niloloko ni Andres. Supay, antan? Batas ka ni Andres, kaya madi met. Guyong ni bagetna. Inta, pre. Yakaw. Okay. Oh, sika ba? Ano pay kuakam ditoy? Kaya aginom kami, a, mabalin dua kami latta ni Andres, ay. What? Nagkulit ka na, ya. Madi nga nagbalin nga aginom ti balay. Kulit animal nga baken ti palagawid. Ununtan da la garuden. Uy, Andres. Ha? Nya. Agawid ka man latta. Maminsan ta la aginumen. Yamit. Agaramid ka ngarud ti group chat ta, di dua ta lang ti member, ta awan ti makabasa. Nagadu lagi ti ammom, nagungunang na ipakutkaw, nagadu pay la ti tangtangawen ni ta, agawid ka! Madi ka nga mamati kaniana, kunkunana lang ata. Anong bagam? Ulitem man! Adda ya? Kunak, agawidakon, ta paspasaliak lang ditoy. Ket ania pay urayem, nakadader ka pay dita. Ur-urayek ngarud nga umunik ket ta balayyo, ta adda bagak ken Andres. Okay. Ta ka man lang nan, katungtong man laatan. Karigdigan nga tungtong nga tao. Nice. Ukis ti sabam talaga. Agung-ungod ket kaniak ni baketko, nalalom pay pinaungay. Madi met siak ti maungtan, sika met. Apay ngamin ta agawis-awis kadtoy. Ha? Paulit-ulit, paulit-ulit. Kamalagawid ay. Di agawid. Apo. Dikanto agawisen. Maminsan la agawis tao, maibabain pay. Oh no!